Хәерле кис, әхирәттәр. Һеҙ Өйрәнсек мәктәбе видеоканалында. Һеҙҙең менән бөгөн тағы ла Гөлнур. Ҡәҙерле әхирәттәр, хәтерегеҙгә төшөрөп үтәм. Был видеоканалда беҙ һеҙҙең менән саф башҡортса аралашып, һөйләшеп, бер-беребеҙҙең уй-ниәттәребеҙ, фекерҙәребеҙ, теләктәребеҙ тураһында һөйләшәбеҙ. Һәм беҙҙең һөйләшеү, аралашыуыбыҙҙың төп темаһы ул ҡул эштәре. Әхирәттәр, бөгөн мин һеҙҙең менән үҙемдең оло шатлығым менән бүлешергә теләйем. Мин бөгөн у Аннушки интернет-магазинынан Краснодарда урынлашҡан үҙемдең күптән көткән посылкамды ҡабул итеп алдым. Книжный магазин дип күрһәтелгән, китап магазины. Ул әлбиттә китаптарҙы ла һата. Шул иҫәптән был Анна сигеү наборҙары, йәғни йыйылмаларын да һата. Һәм уның өсөн кәрәк булған һәр төрлө ҡулайламалар, материалдар, башҡа кәрәк яраҡтар. Уның магазинының үҙенсәлеге нимәлә? Һин иң тәүҙә предзаказ яһайһың, йәғни уның календарҙа күрһәткән датаһынан алдараҡ заказдың аҫтына плюс ҡуяһың. Аҙаҡ ул һиңә счет ебәрә, был счетты һин түләйһең, һәм ул һиңә ошо наборҙың заказын һатыусыға ебәрә. Һатыусы Аннаға ебәрә, Анна әлбиттә киренән заказ бирүсегә ебәрә. Яғни магазиндарға, етештереүселәргә туранан-тура мөрәжәғәт итер өсөн күмәртеләп һатып алырға кәрәк бит инде. Бына ошо Анна бик күп заказ бирүсенән заказдар йыяла, үҙе күмәртеләп һатып алала һәм башҡаларға почта аша ебәреп тарата. Үҙенсәлеге нимәлә тағыла? Күмәртеләп һатып алмайынса, берәү-икәү генә һатып алһаң наборҙарҙы, бына ошо Анна аша алдан бирелгән заказ буйынса һатып алған заказдың хаҡы күпкә осоҙораҡ килеп сыға, башҡа магазиндар менән сағыштырып ҡарағанда. Бына был заказды мин июль айында ебәргәйнем. Улар минең август предзаказына ултырҙылар һәм бына әле сентябрь башы улар миңә килеп еттеләр. Сағыштырмаса, ул тиклем оҙаҡ та түгел, әммә хаҡы күпкә осоҙораҡҡа төшә. Бына күптән көтөп алғанмын мин был посылканы. Унда минең иғтибарымды бик ныҡ йәлеп иткән, миңә бик ныҡ оҡшаған йыйылмалар килгән. Шуға әйҙәгеҙ, оҙаҡҡа һуҙмайыҡ, бергә асып ҡарайыҡ. Түҙемһеҙләнеп көтәм. Бына ошондай йәбешеп торыусы пленка менән уратылған. Был наборҙар боҙолмаһын өсөн. Бер шыштырҙып алдым инде, ғәфү итегеҙ. Наборҙар боҙолмаһын өсөн ике яҡлап ҡатырға менән ныҡлап бына посылка ябылған, яғни һәйбәт итеп һаҡлау сараһы күрелгән. Һәм бына ул минең наборҙарым. Бына магазиндың адресы, ул Аннушки. Ой. Бына минең заказдарым, ҡыҙҙар. Так. Был заказдың иң төп геройы. Бына ошо набор. Чудесная игла фирмаһының семейные ценности наборы.
Мен оны тәуге көруден оқшаттым. Ғашық болдым деп әйтейім енді бұл сюжетқа мен. Сүнкі бұна қарағыд. Бұна ұшы әтес. Бұна оның тауғы. Бұна олардың севіштері. Несіктір бек тату һәм бірдем ғайлы һәмақты елді мене. Һәм бұна тауық севіштерін қалайып отырған. Әтес несік оларды бір түрлі қосалар. Яқын ғына ұшықлап басып тұра. Бұл мене бек нық оқшаны. Бек нық ғашық болдым мен бұл сюжетқа. Исім ақылым кетіп. Һәм мен оны түрлі магазиндарда хақын қаранам. Ошы у Аннушки фирмахында ең ұсыд хақ келіп сығайыны. Хатта Вайлберстала оның хақы қимет рәгіне. У Аннушки ұсыдырақ. Һәм мен тап оның магазинында бұл сюжетқа заказ бердім. Так. Бұл сюжетті асып қарау тұрағында мен елге айрым видео түшірімін. Бүгінге қалған посылканың қалғандарын қарайық. Бұна бұл сюжет жолайық менің төу көруден ғашық болған сюжетім. Бұл Алиса фирмахының малышка рукодельница деген сюжеті. Оны ұшы бәсей балағы шул тиклем матур, мүлейім, елмайып қана тұра. Бұна көздері янып тұра оның. Һәм әлбетте ол бәсей балаға бик шуқ. Сүнки кәрзінде ятқан ұшы йомғаққа ол хұжум ите. Әлі ойнарға тілей, әлі хұжабекәһіне ярдам итергә тілей. Оныһын енді өді бітсе ойлайбыз. Әмма меңе бик нық оқшай ұшы малышка рукодельница бұл бәсейінде. Ол ұстағы бәсейкей, бик нық оқшай. Бұл зор түгіл бәлекейіне сюжет. 13-12 мен оны мұтлақ башқарып сығасақмын, һәм сізге көрсетірмін. Әйткендей бұна бұл семейный ценности, яғни ғаилә қимметтері сюжеті, ол зурырақ 39-41 сантиметр, һәм бұнда 30 түстәгі мулины қоланыла. Бұнда біздің 13-12 сантиметр, һәм неше түс қоланылғаны бұнда ядылмаған. Шулай бұл наборда асып қараған сақта көре алырбыз. Бұна оның біразғына көрініп қала канваһы. Һәм бұна ептәрі. Бұнда көрегелме. Бұна канва һәм ептәрі. Так, бұнда 14-сі каунт айда канваһы. Бұнда несенсі каунт екенлігі ядылмаған. Шулай 14-те оқшаш. Так, асып қарағыз білер бет. Так, қыздар, шулай мен заказ бергенім. Бұна ұшындай клипсыларға. Бұлар пластиковый зажимы. Телеканвы. Сигу станогына канваны бірге түрісін. Мен өйдімдің станогыма тура келем жоқ мәлі білмейім. Алдан өлсіп қарағында тура келген хамағыны. Яқын күндерде хынып қарайсақмын. Әгерде тура келе, тағыла бір набор заказ берге тілегім бар. Сүнки у Аннушки магазинында бұлар қимет тұрмай. Һәм менің көптен көтіп алған бүләктерім бұлар магниттар. Бұна бұл магнит өзінің исімі менен меңе бик нык оқшаны. Оның исімі Dreams, яғни бәлки мен дұрыс әйтмеймдір, бәлки мен яңылышлық менен әйтәмендір, сүнки менің сит тілді білу ұсталығым бик тә түбән кимәлде. Мен белмәйм, мин сит тілден оқымағанмын. Шулай да бұл үзең хыял дип тәрҗемә ителгән, мин беләм. Бына нисә бу? Бына нинди көчле магнит. Күрәһегезме? Ай, қалай көчле. Так, канва
Ламбаның артқы ягына бәләкәй магнитты куяһың, өстке ягына зур магнитты куяһың, шулай итеп беркитәһең. Һәм әлбәттә, бына ошо кабашонды өскә куеп, бына шулай ултыртаһың. Һәм был беҙҙең энәләрҙе йәбештерә торған магнит була. Процесс өҫтөнә ҡуя торған. Әлбиттә, ниндәй процесста, ниндәй сюжетта беҙҙең өсөн хыял, оло хыял, матур хыял, яҡты хыял, шуға күрә был исеме магниттың бик тура киләлер тип уйлайым мин. Һәм икенсе магнит. Икенсе магнитты күрәһегеҙме? Миңә хатта пластик бобина өҫтөнә, ҡағыҙ бобина өҫтөнә бүләк итеп йәбештергәндәр. Бына ул мулины урар өсөн ҡағыҙ бобина һәм магнитты шуның өҫтөнә ҡуйғандар. Был магнитта күрәһегеҙме, макароны печеньеһы төшөрөлгән. Матурына итеп, лента менән беркетелеп бәйләнгән ул, сәскәләр беркетелгән. Яғни байрамса биҙәлгән, бик матур итеп, тантаналы итеп, иҫтәлеккә кемгәлер күстәнескә бүләк. Магниттың бына быныһы кабашынға йәбештерелгән тиһәм, асҡанып тора шулай. Бына шулай бик көслө магнит. Миңә бик оҡшай. Булды. Ҡыҙҙар, мин үтә лә ҡәнәғәт һәм бәхетле, сөнки был миңә бик оҡшай. Һәм Аннушка беҙгә нимә ебәрә? Ул Аннушка беҙгә бүләк ебәргән. Бына был ҡыҙҙар, ул Аннушка интернет-магазинының үҙен таныта торған айырым билдәһе, яғни бренды тип әйтәйек. Үҙендә заказ биргән һәр һатып алыусыға Аннушка бына ошондай алма киҫәген ебәрә. Был мулины урай торған бобина, был ағас бобина. Һәм кемдәр йыш заказ бирә, улар ошо бобиналардан үҙҙәренә айырым бер коллекция ялалар. Бик һәйбәт, һынмай, ярылмай, ныҡлы, уңайлы, бөгөлмәй, йыртылмай. Оҙон мулины урап ҡуйырға бик тә уңайлы бобина был. Һәм бүләк. Бүләккә миңә балыҡ ебәргәндәр. Уны магнитҡа йәбештереп ҡуйырға мөмкин, йәки башҡа төрлө ҡулланырға мөмкин. Ҡыҙҙар, мин бәхетле. Мин алдағы видеомда әйткәйнем инде. Йәяҙағы көҙ башы, баҡсала эштәр күп. Шуға күрә мин хатта һеҙгә үҙемдең ҡулдарымдың ҡиәфәте өсөн ғәфү итенем. Ҡыҙҙар, зинһар ғәфү итә күрегеҙ. Сентябрь айы, бәрәңге ҡаҙа торған ваҡыт. Шуға күрә зинһар өсөн ғәфү итә күрегеҙ. Беренсенән быныһы, икенсенән әлегә башҡаса эштәре бик күп ваҡытты ала. Шуға күрә сигеүгә ваҡыт бөтөнләй аҙ ҡала. Мин ҡайһы бер көндә бөтөнләй ҙә энәгә тотонмайым. Хатта бер нисә көн рәттән энәгә бер нисек тә тотона алмай йөрөгән көндәрем дә бар. Шулай ҙа оҙаҡламай баҡса мәшәҡәттәре, мал-тыуар мәшәҡәттәре кәмерҙәр, ҡышҡы тыныс кистәр килеп етерҙәр. Һәм беҙ һеҙҙең менән, ошо ҡул эштәре менән ихластан бергәләшеп шөғөлләнә алырбыҙ тип уйлайым мин. Шуға күрә яҡты хыялдар менән йәшәп, бындағы Dreams Club киләсәккә өмөтләнеп ҡарап, бөтәбеҙ ҙә иҫән-имен булайыҡ, һау-сәләмәт булайыҡ. Һеҙҙең барығыҙға ла ныҡлы һаулыҡ теләйем. Тормошҡа булған
йылы мөнәсәбәтегеҙ, тормошто яратыуығыҙ һис кенә лә һүнмәһен, һүрелмәһен. Һәр кемдең үҙ күңеленә яҡын шөғөлө булһын. Күңеленә яҡын булған, яратҡан эше булһын. Һәр кемгә күңел ялын бүләк итә торған, ҡәнәғәтләнеү килтерә торған, күңел йылыһын бирә торған, ялы шөғөлө булһын. Һеҙҙең һәммәгеҙгә лә ныҡлы һаулыҡ, тыныслык, йорт-ерегеҙгә бәрәкәт теләйем һәм ошонда мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау сәләмәт булығыҙ.